Kare pa Luo TV tin jolo wun ma wutye i nenowa ki panelist ma watye kwedgi kombeddi kany-ni. Nino ma tin-ni wan wabiloko lok ma i leb munu kiwaco ni restorative justice ma nongo ni ka gin mo otimme i kin jo aryo mo nyo jo mo otimme i kin komuniti moni-ni me dwoko wat cen gibedo piny ci gitimo kica i kingi. Jami egi-ni ducu pigi tego tutwal kong wabineno kit ma gin eni timme kwede i vidio mo ma ladit Dibeno obinyutiwa ci dong Dr. Ceasar Caye obiloko iye ka dong panelist mukene-ni gubigamo jami ma kuman eni pire tek tutwal me dwoko wat cen ka jami mo oroce i kin dano nyo obale. Apwoyo tutwal. Ee Diben, kong inyutiwa vidio eni-ni ka dong Dr. Ceasar Caye in dong igamo cucut ki kenyo. Wapwoyo tutwal panelist ma tye kombeddi. Ee wajolo bene ominwa Fred Omokwe ci dano obedo ka penyowa ba ci idwogo ber wapwoyo. Ee Diben, wek iketiwa Tye kany? Bino kany? I kare mukato angec gin omiyo cwinya ocwer i kome, amako tye i cwinya, obedo lok pa latin ma mega matidi. Latinna-ni okwalo cente ki i otta ciling alip pyeraryo. Kare ma latin-ni okwalo cente ki i otta, kiniga dong omaka ada ma anongo ni latin-ni okwalo cente. Aweyo dong apwony latin, akwanyo odoo agoyo latin-ni ci aloro wi latin-ni i ot pien en dwir yoma ko ci aloro wiye i ot ka atye ka goyone. Omera bene kare latin okwalo but cente mukene omiyo ite en bene otiyo ki cente enoni aya latinni dong ma an atye ka goyo latinni omera-ni dong oringo ma kong kong o penye ni itye ka goyo latin pingo o mere ci bwuno i wiya tang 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 odongo laka adek eni weng oyokke wa i cawa-ni laka-ni tye ma yogoyogo. Ma cwinya cwer i kome ka ca mukene cwinya oume wanga oume i kome anongo wai myero awote ki latong ma alipe mot ci ao amiye bene ret wek en bene obed ki ret ma en omiyo ita-ni. Cwinya bedo ka cwerne i kome matek adada ci tin Lubanga okelo ni gonye i paco wa kany tin amito agonyi i kin dano ni Gin ma itimo i koma-ni, atimmi iye kica tin, pien cwinya pida, cwinya cwer jwi, atamo ni nongo acikwar kica wa i ode. Ento ka aneno ca keno, nenone bene keken deg wanga, pien an laka dong adek eni pe tiyo. Dong abedo akayo jami ki twok pama, cwinya cwer iye marac, ci tin atimmi kica i kin dano, agonyi. Omera oloko oi. Ai cung kong, cung kong en ogam. Apwoyo matek. Lubanga ber kare ducu. En neno. Atamo ni apwoyo lok ma lamera otito ada jami ma en otito-ni otimme oweko otimme-ni otimme pi tyen lok pien latin ka ibipwonyo pe iloro wiye i ot latin matidi me cako deyone woko in wanyono doggola anyona ci en ada pi nyono doggola en oweko an alwenyo kwede i kome. Ci nongo kare nongo en gire omako kiniga ingeyo myero en bene oo ka mo me awac bene eni wuniang ni en pud lapwony dini naka nongo aa ka wacone ni jo moni ma ineno gitye ite dini ni an kong lacen mec an kong gin kare dano maraco pien kare ka gumako kiniga gimako wan aye pe walar dok kare pe wamako ngat mo i cwiny ci an tin-ni an bene apwoyo me gonyo an. An bene tyen agonyo en oko wan weng pien an onongo pe amako ba ento dong mo kite dong en okelo wan weng wabedo adi acel an bene apwoyo lokke iyo in bene dong myero itimma kica pien ni an gire dong pe amaki iyo. Daktar tye muted. An ko agam manok lok ma um, wawinyo ni um, an acako kong ki pwoyo uh, ladit Deben mada me yubo uh, video ni eno ni. Mm. Uh, video ni la, wi, wiye ti en onyuto i Lakwed TV kedo kedo no neno gine sign ni bene waco. Ci onyuto um, on the 8th of August 2022. Mm. Yeah. Um, en ni kony me yubo video dok ketone i archive weko tin dok waneno wanwoyo dok uh, video ni eni ni. Um, ma dong kelowa i lok me um, me um, restorative justice nyo um, um, nyo ka ka ilebo cwinyi gin dok gonye ni myero yela kikenyo ci wek ko wek ati kong ki lok me restorative justice mm. ma tye um, ngene i, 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 i culture wa me acwele ni ka dano um, gulwenyo kitekogi mm? ci dong eh, okay lok ma- le le leb acwele dong obino le- eni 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 yo me tek mm, mm, me teko dano mm. Um, ka ka lweny dong o- obedo tye ci tye i culture wa ni ka dano oda dano gulwenyo myero gitekgi mm. um, man bene konyo mada mm? ni ka giteko dano weki pe dano obed ki kukuku en nongo ribbe obed tye. Mm. Um, tic man eni pol bene ange ni koni gwok nyo a panelist mukene bikelone ni um, restorative justice bene um, twero bedo me gengo wek piny pe obale tutwal. Pe, pe dok ni kikwo kong nok no dano oket lero i wi nyo guket red i komgi. Kikwo romo nongo pud um, um, peya kiketo lero. Calo kede, kede dong uh, wuneno i gin eni nyako dong kimuko lake ko dong. Mm? Ngo dong pe dong yubo myero ocit dong en dong daktar lak dong. Mm? Um, en no dong i cwinye dong tye ni ni elibbe ki latong wek etugi tongo te tok ominne ko mm? ci kinguko ma peya otimo ma nyuto eno ni pire tek mada ni gin ma kuman myero ki kiyubi ma nongo peya kiketo lero nyo ret i wi ngat okene kita gine dong atamo um, um, anyako otimo maber mada ni en ebino dong weke um, etim kica mm, dok i kom ominne mm, wek ogonye ko bene ko pien ka kite en owaco kede ni me bedo ca duc me ma be pe no eromo neno bene wa mingi dong tye ko dong calo dong mabuc dong ma ca okene timo gin ango ma kono myero atim-mi ci dong timo kica ma en otimo ni ogonye bene ko mm? ya ci dong ber ni otime ma nongo en peya oketo lero i wi ominne mm. um, kit a wun wuwinyo kede um, pe owinyo i lok i lok eni ento jo mukene tye ma gin onongo gitye ka yelle wek um, gukel Ayub ni lupwonye dini onongo gitye ka kenyo kiwaco pigi. Ma angeyo ni gwok nyo koni brother omegiwa Reverend Dr. Alfred Banya en romo gamo macalo dano ma en en obedo dano macalo lanen no. Wek okony pien gini eni myero ki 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 rape wi dano ki nyo actually yang waco gitwom wi dano kong wek gitwom wi dano kacel ento kirib dano kacel ka wek otimme mm. Neno tutwalle mito ni kiniang gin ango ma otimme ni mm? Ma i iye bene ka calo in, in psychiatric term we talk of the term of narrative therapy. Narrative therapy ni kitit lok mm? Kitit lok wek kiniang gin ango mutimme-ni mm? Mono pire tek tutwal mm? A wuneno i vidio ni kare ma dong nyako dong mito dong cito ka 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 gwako minne wai ka kong pe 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 icit kong wek en otit lokke bene mm? En myero both sides otim ma there is an element of of narrative therapy ma tye iye. Ki dong ma amito neno calo ma dok aneno gudo cwinya tutwal en aye watye ki lutino matino ma kombeddi dong wigi dong olal olal ata. Gitye ka timo jami ma dano kom neno ma mito wadwokogi cen ma aneno ni eni-ni twero konyo mada me dwoko lutino cen. Ka wun wutye ka tamo lutino mene ma wanyo lutino ma kilwongo ni agoni tye myero kiti wek kidwokgi cen i yo mupore. Lutino ma calo agoni nongo an kikoma atwero waco ni an i gangwa latin ma kilwongo ni agoni nongo tye iye pien latin dong oywayo moro ki lakalakidi en lutino ago luwote gibino dong gigure i gang kenyo ci dong pe dong twero wangeyo dong ni en tye iye bene ci ci gin me gudo cwiny cwiny cwinya matek mada dok angeyo ni gudo cwiny dano mukene matek mada ni lutini eni gin na gimito mada should be what I say restoring hope for them konyi ka okonyogi it restores hope in them dok konyi en bimito dano me ma obedo calo ngo role model bedo dano ma tye calo mentors nyo dano ma calo twero facilitating ginen ka i kit ni actually yang i lok ma wabedo ka loko wabedo ka loko pi lok ma pire tek ma nero twero timone ma nero bene twero bedo ngat acel ma myero oti tic eni-ni. En aye tam ma nongo an atye kwede, ento amito ni kong dano ogam kong bene. An apwoyo tutwal Mister Chairman. Eh, wapwoyo tutwal eh, Dr. Caesar Caye me, me, me cako yub matini. Eh, omego Fred Ngomokwe. Leba coli to ni calo mitte kany ba. In ko itito wa kit in iniang kede restorative justice nyo yubo wat eni. Apwoyo. Itye muted calo. Okay, an apwoyo apwoyo tutwal panalist ducu, apwoyo dano ducu. Abedo cabit aryo ma pe abedo kwedwu. Pen lok ma watye ka nenone tin-ni pen lok ma pire tek tutwal. Restorative justice en aye obedo ngol matir ma dwoko gen mar ki wat i kin dano. Meno gin ma wan walwongo ni restorative justice eno. Pien ka inen neno pa Acholi ocung ci kelo wan ka waco man ni ka tin waneno ngol matir ma dwoko wat, ma dwoko mer, ma dwoko ribbe ci cakki ki pen lok man. Me acel, yeyo kong ber obed tye ni bal otimme. Yeyo ma bedo tye ni a ki bot ngat mutimo bal ki ngat ma gitimo bal i kome. Me aryo, dugo i loko lok ada ma muno waco ni truth telling. Naka aneno awinyo ladit oloko i lok kom tito story. Loko lok ada pire tek tutwal me nongo ngol matir. Pien ka inen lok ada pe lok ma ngat moni tye ka wacone, ci en aye kelo ajiji moni caa-ni. Weko caa mukene ngat ma kitimo bal i kome nongo ni en kitye ka nywaro en anywara. Dong ka watyeko lok me loko lok ada, drama pe i restorative justice. An aneno in that video there's some bit of drama. Ka inen wun wumato put, wun wuye wuyubo wat, pe kiwaco iri awaca ni de icit igwak omeru. Gin enoni bino i komi ki pig wang. Ka icito igwako omeru, icito igwako lameru, ka iloko i ite ni oballe dong pe dong kiweko nwone. Bal ma in itimo i kom dano weko poyo. I kin poyo acel aye ma lamego obedo ka titone i vidio ni caa mukene ka atamo pi laka-ni, anongo waco ati ting latong wek amiya wan i kome. Meno dong poyo eno. Oweko caa mukene ngol matir ma kelo wat i kin dano ma muno boro ni restorative justice obedo gin acel ma wan actually ber wabed ka waka tutwal iye. Pien i agikkine bino miyo laa ya yom ni chairman oloko lok kom nero bino miyo laa. Tye bal mukene ka otimme paco ka wan ocito ka cobone mito pe wacit ka cobone pien ni ngat moni tye ka diyowa ni watyeki. Miti pe wacit ka cobone i aruya pien adwogine pe bedo gin maber. Mito ka wacito ka tyekone, nongo wadanyo nget gang-ngo dong maleng, wakwero kwiji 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 kwiji, watworo kite ludwar tworo kwede lee i tim ka cito cobo. Ci weko ka dong kibino kitito lok ada, ngat moni oye balle ci okwayo kica. Ka dong okwayo kica ci kijolo kica ma mege, ci dong kelo dong lok ni wan acel. Dong wan acel eni, ka ineno i Acholi i kare ma bal eno-ni otimme, kwong obedo tye. Pien wa Baibul bene waco ni leb bit loyo pala lucwan. Acholi waco ni leb ocamo kado. Gin ma leb timo pe gin maber tutwal. Ci ka ineno ni i kare me awano enoni, i kare me bal enoni, kwonge obedo tye, bayo jami obedo tye. Kin jami ma kibayo i Acholi ma dugo kir en aye cente, en aye dano, en aye jami acama ma kicelo ki dano. Ka inen element me kiyo obedo tye i kare me kuko kuko enoni, ci tic atiya tye, pe gik ki gwako kor. Ka dong oo ka ma dong kiye bal, ci acwali waco ni gitum kiyo. Ci gitumo kir ma lubbe ki kit tekwaro pa jo moni tiyo kwede i Acholi. Ka mitte dyel ci kineko dyel, ka mitte romo ci kineko romo. Ci nongo olwoko jami aryo, olwoko araca me cwiny ki nongo olwoko kir ma ceng-ngi kelo bal gang pien kir kelo two, kir kelo to, kir kelo jami madwong adada. Dong ka wun wutumo kir enoni ma dong kicito dong kiye kigwako kor kicikke i nyim dano, ci onongo Acholi timo kuman ni ka i kare ca Okello onongo pe donyo i ot pa Aci pien ni Aci otimo bal i kome, ci i nge kacokke enoni kicito kidonyo i ot pa Aci, mukene bene kionyo wa pii i doggola. Pii enoni pii ma ka kikelo ci dano lwoko iye cinggi ci kionyo i wi ot. Ka in idonyo, ka in nyako idonyo ikato idonyo ikato wa angwen. Ka in laco idonyo ikato idonyo ikato wa adek. Ci Acholi waco ni paco ojolo in, ot ojolo in, mar moni ni dong tye. Ka meno otimme, ci dong kicito i gin ma leb muno waco ni avoidance of relapse nyo avoidance of repetition. Timo jami ducu ma gengo gin ma cal cal ki meno nwone en aye loko lok kom gin mukato angec ki giko, bolo dog i kom gin mukato angec ki giko, pien meno gin ma coyo wi ngat ma bal otimme i kome. Meno gin ma pol kare Wan co ka iwinyo gitye ka bokone, ka onongo in aye icito ka kwayo kica, ci giwaco aa in okit co ango? Idwogo dako. Actually ber tutwal ibolo dog dano. Ci dong paco waco ni nicakke tin dong pe amito winyo lok man i dog ngat mo keken. Meno dong coko gang eno. Ci ka paco ocoko gang, ci kare ducu jami ma kitimo, kitimo jami ma yubo ber bedo i kinwu. An amito ni an akel dimension man ma tin weko an aloko i moni me drama pien i kare mukato angec an abedo i kacokke me ripo wat madwong ento inongo won kom me ripo wat eno-ni en cito ka dictating, en cito ka diyowu me timo mitine. Won kom enoni pe miyo itwu kare me loko lok ma i cwinywu, me gonyo cwinywu. Won kom enoni cito i gin ma kilwongo ni a formal system of dispute settling. Formal system en aye, in ibedo kany, latim bal bedo kwica, ci in itito lok ma i cwinyi oweng, en tito lok ma i cwinye oweng, ci en ngat ma i dyere nyo won kom eno-ni tuki donyo ka lok. Pe bedo kumeno. I i Acholi, ka in itye ka cobo lok i kin dano aryo, in imiyo itgi kare. Ka ocako kok, iweko kok. Ento koni dong won kom dong wai in iwek bedo abalo cawa pa dano ki kodi koko apoya apoya ni ni. Meno nongo won kom ma pe mito ni wat ki rib. Pien nino eno ni nino gi in be ijalle me konyo gin. In be ibed ma nongo imiyo kare ni wek gin guwiny cwinygi ka cwinygi oloki. Pien dano tamo ni doge aye loko. Ngat mutimo bal pe loko ki doge, loko ki cwinye ka mito kwayo kica. Loko ki cwinye. Ci ka in imiyo ire kare, ci en nicango enoni gin ginongo pi kare macok. Mar aryo, ka an atye ki famili ma mega, in itimo bal i kom an, the possibility ni famili na obingeyo tye pacent pyerabongwen wiye abongwen. Pien i nget an tye dakona, i nget an tye litinona. Gin ma diyo an, dako ngeyo ni mm, in tye mutine pe tye ka mito bedo maber. Ngo marac? Ci koni olo dii paka iwaco. Mone a ki bot an donyo bot dako, a ki bot dako donyo bot litino. Ma nyuto ka in ibino ka ripo kin an wan ki lamera nyo wan ki omera, iweko dakona woko pe ka cokke enoni. Nia in dako ma kikelo akela in ibed pe i kacokke enoni, ci nongo in pe larib dano. Dong weko restorative justice bedo gin ma niange tek tutwal ka inen ngat ma tye ka taking a lead pe ngat ma ngeyo kit me kelo dano kacel. Cawa mukene wan ocito ka geno bwoyo ngo pien watamo ni Ka wakelo Rwot ka tyeko lok ma tye paco, ci nongo wakelo dano ma kibiworo doge, dano ma loko bigako i cwiny dano. Pi kumeno, nen i paco olo tye ngat mo ma kare ducu kiloko ki nyinge. Ngat enoni aye ka kikelo ka cobo kukukuku ma tye i kin jo aryo, cobo kukukuku enoni. labongo kit ayela mo keken. Ci in ma icito ka ribo kin jo aryo-ni, me acel cet ma nongo cwinyi leng, pe icit ibed bias, pe ilenge idok i kom ngat acel pien ni laremi. In icit imi kareni, ci tye Rubanga tiyo ki dano. An abicito macalo won kom me ribo kin jo aryo mo. Ento i kare ma ao anongo, litinogi aryo tye jo ma gin gitelowa i yo me dini. Ngat acel tye reverend, ngat acel tye pastor. Ki gum maber, kingi opokke pien acel pa labal acel pa ngat ma kitimo bal i kome. Ci amito lok ki leb man ni Rubanga otito ira lok atita. I kare ma wan ocako loki, wacako ki lega, ci oo cawa mo ma an aloko statement man ni Reverend wun ki pastor wucunga wunu malo, wun wucito i ot lega pingo? Pingo wun wubalo karewu me cito i ot lega? Tyer ma wun wumiyo i ot lega-ni wumiyo pingo? Pingo wubalo karewu me miyo tyer? Ci aneno ka pig wang ludito ocako ngobo, ci dong awaccigi lok man, ni Baibul waco ni, 'Lony cwinyi, wek koko ma megi kiwiny. Lony cwinyi wek mic ma in imiyo i ot lega obed mic ma kelo deyo boti, ma Rubanga jolo ci kelo alokaloka. Oweko awaccigi ni, awaco ki Reverend ni, mwaka 27 ma in ibedo Reverend ni, ibedo ka balo cawani. Ka tin wat obino i kinwu, ci in ibicako kwo ni acakki. Reverend ogungo ki conge i ngom ka okok matek ka oa ci olwongo minne ma tye pastor owaco ni, Omera bin, bin agwak kori. Wan pe wadiyo en. Now, meno tye i kin nyig lok ma ka in itye ka cito ka ripo kin dano aryo, bino i cwinyi, bino i kwoni. Ka ikatti kwede, ci cobo peko moni. Dong, ka onongo wan macalo Acholi wajolo man, ci onongo konyowa macalo kaka tutwal. Ladit ogudo lok kom litino. Litino me loko lok ada i Acholi kany, litino tye ka timo ojebo madwong gidwoko gang. Pien latin cito timo bal, ka otimo bal ringo dugo kwede gang, nongo dugo jebo gang. Latin cito timo bal, in itemo twako latin, in idugo lamone pa lunyodo pa latin. Pien i ca lunyodo tamo ni gwoko litino obedo pa gin aryo ma ginywalo-ni. Ento i Acholi wan wangeyo ni gwoko litino obedo pa kaka, obedo pa community, obedo pa society. Ngat mo keken muneno latin ka timo bal tye ki kero me coko latin enoni. Ka onongo wan wajolo lok man, ci onongo ngol matir pa munu ma i cawa-ni Acholi dong gutero macalo gin acel ma pire tek loyo ma Acholi cato wa ngom me tyeko weng ka waco it ominne dot iweke ni abinyutti wiya. Tingo cente-ni calo kumunio i ot lega pa Katoli ka tingo miyo bot lapilida ni pim ni aya de inyutigi. Ci lapilida cito wilo motoka manyen ka bino dwoyo kato ki i ngete en nongo tye wot ityene ki cilipa nongo lapilida oruko suit manyen en gak lacan koni o i kot kiwaco ni ki adjourning keco dugi dwe ma bino woto ki tyene ento nongo oculo milion acel bot lapilida. Onongo peko madit ma wan watye nongone i kot onongo wajwiko. Pol cases ma tye i kot inongo lok kom ngom ma onongo ngol matir ma kelo wat i kin dano eno latin watye ka lok i kome ni onongo cobo. Pien ka lok ada tye i lok kom ngom, ka kwayo kica tye i lok kom ngom, ka ribbe tye i lok kom ngom, onongo lok kom ngom wan ocobo. Kong in inen kit kot lanyo kwede dano i kin gang. In itye ka telle ki omeru lok kom ngom, wucito wulanye i kot mwaka angwen, ibalo cente weng, ci dong nino mo obino ci langol kop waco ni wabicito watero lokas. Lokas i ngo? Lokas en aye rom aroma ki dwoko in gang ni waceto wunu gang ka winyo lokwu ki gang. Ci langol kop cito i ngom ci waco ni aha Mister Okello in itye ki koko i kom ocora ni odonyo i ngommi in wang ngommi tye kwe ci Okello tito oko weng ci weko ocora iwinyo lok Okello In idok iye ningo? Ci cwara waco ni, Kur, wangomme pi eno. Wangomme tye wa i nge yat kwica, yung kany mega. Labolle, an kare mukato angec, i mwaka 71, apito benjali, ma en yo Acholi, gin acel ma pe to ki i ngom ma twero bedo wa i evidence maber loyo aye benjali. Benjali ma gipito in the seventies, kite ka onongo dong ki abandoning kenyo nining? Ka ingeyo kakare ibicito ibicimo kibinongo. Only one example of Benjali kelo alokaloka i case. Ci dong ka in dong iduro megi eni obino ogamo ci langol kop dong waco ni ayela dong pe wadok wunu i nge cabit acel abilwongo lawyers ma megwu awinyo tamgi ka dong i nge cabit adeki wabilwongowu ka miyo ngol. Ci dong iwiny ngolle ba ma lubbe ki lim ma walimo i nino dwe 18 me dwe me aboro i mwaka 2024. Ladit Okello ki koko ma en okelo i lok kom ngom-mi onyuto wang ngom mukato i pa lawote ki tyen lok ni lawote ocora omiyo lanyut acel me binjali ma weko ngom enoni dugo mege. Pi meno ngom enoni ngom pa ocora. Eni nongo myero ni wun wucit wunu ka lanye wunu i kot. Onongo pe mitte. Pingo Acholi cito ka lanye i kot kun yo tye ma wan watwero tyeko ki pekowa? Ka nongo Acholi gijolo man, Onongo lok me kuko kuko i kin mon ki co pe wacito wunu ka lanye kwede i kot. In dong iwiny ngo ma mon tito i kom co i kot? Waci um wiyo ki barania ka icul umio wa ki itio weng wek yamo mo keken pe odony i wi. Lok maber kiloko i tyelo kicito ka yarone i nyim kot ka ma lurok tye iye, ka ma lumoneni tye iye, ka ma litino tye iye. Lunyero bed ki cwa onongo yo man onongo cobo meno. Lok mukanne mukene en kit Katoli waco ni lok mukanne me jolo ma abic-ci pe kikelo i nyim kot onongo kicobo paco oweko ngol matir ma dwoko kero ki wat ki mer gang ma muno lwongo ni restorative justice obedo gin acel ma ka wan oye wunu promoting ci nongo waye wunu konyo Acholi. Pe tye gin mo ma ngayo Acholi i yogi me ngol matir. Ma agikkine, ka inen ka ma to otimme iye, labolle an dwe acel angec abedo ka iko latin pa brathana ma kigoyo toke. Jo mukene waco ni cit wunu i police jicoyo wunu case. Wan watwero cito i police wacoyo case, police timo investigation kinongo labal enoni kicweyo labal enoni. Ento ka labal enoni otuco botwa gang ni ojonne, abedo ka lworo lyet pa to. An aye labal. Wutimma wunu kica. Nongo pe bino kene, bino ki lutuge. Lutuggi bino ni nim. Ka gibino gikwayo kica, ci wun macalo paco wudunyo pig wangwu ci wuwaco yes, doko wunu ka wuyubbe assessment nen. Ci assessment enoni joni bino ka culo kwo nongo kidwoko wat cen diko nyom i kinwu. Ento ka tin kitingo latin moni kitweyo iye buc koni bene buc me mwaka aparabic keken buc-ci bene kikwano dyewor ki dyeceng nongo dwogo mwaka abiro ki nucu. I ngeye dwogo ka woto ni ngat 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 i dyekal ka kato ki i ngeti ka moti pien kot dong owaco ni dong itye agonya dong inongo pwod oromo. Rwot me polo omeddiwu gum. Wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal Fred me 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 cane wa lok gini ducu maber tutwal. Eh, wangeyo ni Apwoyo. process eni angeyo ni process eni ko anwo kong manonok kong. Process me ribo wat en aye eh, Yeyo kong i kom kin dano aryo eni ducu, lok ada mitte iye, goga pe iye, ento lok ada. Ka dong wun wuloko lok ada i kinwu ma cwinywu ongut, ci mato put nyo kit moni ma nongo wun tim moni ma nongo mitte kunu-ni, gidong miyo laa, nero nongo myero obed tye iye ki dano ma gang kunu. Ci dong wun wuromo bedo dano acel. Ki dong gin acel ma weko pe kiromo dok cen i luny ma kuman en aye juko bolo dog. Meno eni jami ma pire tek tutwal. Ka gin moni dong gitimo ma gityeko pe dok gidok dok iye. Ki gin acel Fred ma iwaco ma oweko atamo matut tutwal en aye lok me poyo. Poyo pe tye lokke ni lero ma nen i wiya ni kigoyo wiya lero keken ko. Poyo kare ma pe nen bene tye, poyo me cwiny bene tye. Ma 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 pe nen ni wapwoyo tutwal wapwoyo tutwal. Eh, Reverend Dr. Alfred Banya. An apwoyo yeah, apwoyo apwoyo ladit Caesar apwoyo uh, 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 Fred uh, Rwot ngomo kwe me dugo i kinwa. En niang nge mere gin na tye cok ki cwinyi mada dok itito maber iryeyo maber. Restorative justice uh, yubo wat nyo lok i kin dano uh, versus gin ma kiwaco ni retributive justice ma nongo kigine kimiyo pwod kita ladit ngom okwe owaco ni pwod kiromo miyo ci ka kimiyo pwod ngat moni dugu i kin dano ento inongo ni nongo uh, kit wat i kin dano nongo pe oyubbe oko kulu. En omiyo restorative justice uh, nyo uh, ngolo kop ma nongo kiloko iye aloka ma bino ki i cwiny dano. En aye tiyo pien a ki i cwinywa. Dok ngat madit ma wan ongeyo ma tye ki jami ma en tiyo ki i cwinye en aye Lacwecwa. Ka calo wan Lukricito nyo Lukricitayo, waneno ni langolkop madit en aye Rwot Lacwec, dok en aye bene langolkop matir. Dok ngolo kop matir a ki bote, lanyutte a ki bote, ma en onyuto kit ma en omiyo Wode Yecu Kricito oto pi wan, kun ma bene nongo pud pe wawaco ni gine, pe wagine, pe wakwayo kica. Ento otimo enoni me nyuto ni cwiny maber, in dong itam ki cwinyi ni an dong anyutti cwiny maber, cwiny me mar. Ka in imito gamo marra-ni enoni, in ibin ka maleng, iwac balli, ci ibikwo kwo maber ma an agine ma ayubo piri. En pwony pa Lukricito ki Lukricitayo eno. Wan waribbe ki Rwot Lacwec pi berne, pi kica ma nongo en tye kwede, ma en okwongo nyutiwa kica-ni eno, ma pud bene wan pe wagine, pe waye balwa. Ento kica ma en onyuto-ni, en oweko ka wamito berne, omyero waye, watit lok ada ni ada wan ogine, wan obalo. En omiyo clip ma waneno-ni, ngat ma kitimo bal i kome-ni pe okuro wang latim bal-li obino gine okwayo kica bote, ento odwoko cwinye gire pi ber cwinye ni an aa amito gonyi pien en tye ka winyo marac kiniga ma en tye kwede-ni tye ka camme mada ki i iye. Ineno? Ci dong pi ber cwinye me gonye kekene, en ocito owacci, A, an dong amito gine gonyi ki i bal ma itimo i koma-ni. Ci kare ma en onyuto eno-ni, latim bal-li bene oneno ni, A, eni bene gine kare maber me gin me nyuto ni agamo eno-ni. Ento kit ma ngom okwe owaco kwede ni, ladit ngom okwe owaco kwede ni, eno-ni pe otimme dok maber tutwal pien en obino calo iwaci kitye ka gine ka dine adiya ki bene bino ma en ibino-ni nongo myero bwonne obed tye iye. Lok ma en okato kwede ni kono ludini aye lumak gine lumak lok ada doki you know wan kare ma wan wan jo ma pe olare ni dok pe wamako gine pe wamako lok tutwal enoni pe mitte gin na kumeno pien ma nyute ni nongo in pud itye ka kette calo iwaci in aye kiti ber loyo gine loyo jo okene myero bwonne obed tye iye ma in iwaci a an aye ci dong Atikane ki tung bot wan Lukricito ki Lukricitayo, cal pa Lacwec ma tye wan ongeyo ni kicweyowa macalo me nyuto berre ki calle aye myero onyut kit ma wan ogine kwede, waribo kwede kin dano ka wan aye lutim bal myero wan odwok cwinywa Ka ngat mo otimo bal i komwa, omyero wanyut ni wamito mine kica wek omine bene kare me ye balle ki me gamo kica ni enu. Ci dong mapol peke, agen ni eni romo nyutiwu wiye wiye kit ma pwony pa me dini rwatte ki kit cik pa Acholi ki kit practice pa Acholi me ribo kin me ribo me ribo kin dano. Me gikone lanyut ma ni dini ye jami ma Acholi timo ma lukke ki lok eni aye i kare me peko en mutimme ma lok me mato put kikelo me ribo kin jo ma gutimo bal, jo ma nongo tye i lum ma gutimo bal i kom dano. Ludini guye ni eni gin ma gin gicwako. Pe guye ni pien jami ma kimato-ni aye obicango. Gwok peko mutimme-ni, ento enoni rituals nyo tic ma kelo kin dano kacelo. Ma pire tek aye ye ni bal otimme ki ngat jo ma kitimo bal i komgi-ni bene me ye me gine me gamo ngat otimo bal-li eno dok me gonyo cwinygi me miyo kica ni en dong oye balle, omyero dong lok ka kumeno pe ogine, pe omedde i kin dano. Ento jami ma gitimo calo kono lee ma gitiyo kwede ki jami ma kimato-ni, enoni ducu weng mere lanyut ni ada gin ma kumeno pire tek. So gin ma gitimo eni rwatte ki pwony me dini. Pe myero gitam ni wan cikwa me Acholi pokke ki me dini. Tye ka mukene gwok romo pokke ento nongo cwiny ma kitimo kwede nongo cwiny ma atir ma rwatte. Apwoyo. Wapwoyo twatwal. Wapwoyo twatwal Reverend eh, Dr. Alfred Banya. Lamego Christine. Eh. eh, apoyo basiza, apoyo tutwal ni mina kare. Mm, ngom kwe wapoyo dugu, wapoyo dugu. Dok bene lok winyo lok mit tutwal. Amoro wun weng, daktar weng wa ki Reverend ki dano weng ma gitye on the panel. An pe abimedo madwong tutwal. An gin ma atamo ni kit acoli kaka acoli gitero kwede lok wek lok otum maber me ribo kin dano ber tutwal. Me acel angeyo ni ka dong calo mato kutgi onyo culo kwogi ni myero jo aryo-ni guye kit ma ngat mo nande owaco guye ni an atimo bal ci dong amito bino wek wabedo piny wek waloko ento ka ngat ma kibino bote ma kitimo bal i kome-ni ka okwero meno bene gin ma angeyo ka okwero pien nongo cwinye tye ka cwer nyo ki kiniga ni en pe emito bedo piny dok bene pe emito kityek lokke maber Gin ma nitimme en kit ma Acholi waco kwede jami maraco dok cako timme bot ngati enoni. Ngati enoni te lokke ni in pe ibibedo ki yomcwiny in aye ma ikwero ni pe kirib kinwu ikwero winyeo pien cwinyi tye ka cwer tutwal in pe ibibedo ki yomcwiny and dano weng ngeyo cwer cwiny en aye ma neko dano kiniga en aye ma neko dano. Me lapor jo mo tye ma ngat mo yang en lok amorka oneko dano ci dong en dong gubedo pi kare malac ci dong otamo ni wek gibin pien dong guneno jami tye ka timme i ganggi dano ganggi weng tye ka to to morka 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 ci dong gubino dong gucito gang pa jo ma gin guneko me acel and then Jo-ni eno dok gukwero pien ni cwinygi tye pud ka cwer pi to man ma yam otimme macon. Ci jo ca-ni odok. En kit ma dong wan wangeyo kwede, bedo wai to dok olokke oko dok jo gang jo ma gukwero-ni dok to tye ka timme kunu. Te lokke ni icik acoli ka gin mo otimme, do otimme, myero oye dano weng guye gubed piny pe dong gin mo ma dok mapat ma bidwoko kwo pa ngat eno-ni. Ki dok mere lapor me aryo ma amaro i lok pa Acholi aye ka laco ki dako gitye ki woo mo manok ci dako oringo ocito ganggi. Enoni aye ma awinyo anyer yomo cwinya awinyo ni yomo cwinya kit ma ludito Acholi gitiyo kwede ki wi dano. Ci dong laco dong obino ni en emito gamo dakone ci dong kiwaco aya in dong dugi nino mo nyo ceng abicel abino en enino wabedo piny Ento in myero idug i ceng abic, jo gangwu obin i ceng abicel. Na en i ceng abic eno-ni kong kiweko laco-ni gin ki dako-ni gubuto i ot acel. Dong o i ceng abicel ma myero miting ocakke, dong giwaco ni miting pe, jo-ni dong gitye ka dok adoka cen, pe tye ki laro lok mo. Te lokke ni kong kiminigi kare gin aryo-ni kong gutyek lokgio. So, pe abiloko madwong agik ka kenyo. Apwoyo tutwal, apwoyo tutwal. Wafoyo, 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 wafoyo. Miri med, miri med example mo achiel doki next next week. I will Okay, do. Lady Grace ki Mego Rose. Dong tutwal lok weng bedo abeja eno mako pud timo nga gini lokke dong en acel. Acholi mere gitye ki tekwarogi. Kong mukwongo apwoyo dano ducu, apwoyo jo ma tye ka winyowa, apwoyo bene tar pa luo, apwoyo bene en gin Ben mukelo lok alara pa Acholi-ni. Lokke ber tutwal. Acholi wa yang pe ocakke tin ku wa con ki kwaro ki kwaro gin kong gicobo loko Kadi dako gin ki cware gineno lok i kingi. Kadi ka dano ocito ka dwar cing oromo bene myero kilok iye, kitim iye cik acoli. En aye meno kweyo cwiny dano ki ribo dano. Dong laro lok en ma naka ni iwinyo ni dako-ni wai laka adek-ki dong pe kayo wa cogo-ni tek. En bene otimo bal no. Latin atidi pe won wan weng an bene yang ka akeco ada In ngat labal-li ibibuto keca, twe wii ki kor pul i ot nino kadi aryo ibedo kunu. Nongo kiniga, imito latin otire, ci en onongo tye ka pwonyo latin, pien lutino ka pe in iketo tek latin balle-o. Ci dong en omine bene ocito ma kono en oweko doggola twolo opungo ni dong oo dok ki bok i wiye obok cing kun tye ka pwonyo latinne. Ci ooyo mere lak laminne-o, ci nyayo cwercwiny, ci bene gilar lokgi odok maber ni meno ber. Mato put i kin dano ber twatwal, en aye ribo wat. Bedo ki adegadega ki cwercwiny keto gang matwal. Acholi pe timo enoni. Eni wa con, Acholi tye ki lok alar ma gilaro ma gibedo bene gipenyo giketo ladit acel ma nongo tye ka neno lok kite tye ka wot kwede. In itit megi, ngat moni otito megi, cadenni kono kono caden bene tye nongo caden tye, ka bal bene tye bot ngat kiwacce ci ocako cing tin pe obed kit enoni. Ci kweyo cwiny dano Acholi ngeyo kweyo peko i kin dano i kin kaka bene. Lok pa Acholi mapol dong oloko mabeco tutwal calo latinwa en nera ngo ma okweyo okelo lok en mere tito ni pac pac maber ki Reverend weng lokke en acel ci dong pe dong myero wabed anwoyo lok acel tutwal. An apwoyo tutwal. Yeah, Lady Grace. Apwoyo apwoyo dano weng ah, lok meno dong olokke mabeco lakodi lok eni kelo pud an gin ma kelo dok tam ma i wiye lok ah, gipii gin ki labongo ineno lok ka pe kityeko maber ma kitero lok maber keto kaka Ineno kit ma gipii gin ki labongo lokke kit otimme kwede. En aye lakodi lok ma weko Acholi guneno nen calo en ki i kom lok en ni lok myero kipwony dano kit me bedo ki bedo wat timo kica. Pol gango weng lutino kipwonyogi ni in lokke bedo ki mone timo jami mogo i kom latin lawoti myero iweki pien kineno ni lakodi lok eni ka pe kidiyo kelo lok i gang. So gang ma kiketo dano piny kadi ka lutino calo ma nongo dano pud lutino ka lutino odaa ki wek aa eno lameru pe dok ibed ki lok marac en aye kite kicako pwonyo kwede gang ma kwiri i Acholi kicako pwonyo lutino macon ki ting wek pe bene in iting lok kiweko bene pe iwek cingi okati Kitiko titi lok maraco ma jo bal ma jo mukene otimo wek in pe itim. En kite lakodi lok eni-ni ka jo-ni eni yam onongo gibedo maber nongo kono bene lakodi gin ma kuman pe otimme i kingi. So an dong pe abiloko lok mapol but awaco mere ni Acholi gitye ki pwony ma pire tek ma kicako wa con. Nga Acholi yam pe luting lok, mone pe kimito. Kimiti dano weng gubedi macalo ma cwinygi opye i gang pien en kimito kuc. So an apwoyo pe dok abimedo lok mapol. Apwoyo tutwal di Ben. Apwoyo pe angeyo ka atye ka winye maber pien network oyele ma lakite moni kenyo ya apwoyo ka dong atye ka winye. Amito apwo panelist weng ma guloko ki wang acel ni pien lok eni winyo ne mit ma ka onongo ni yang mere mere ni pi lok en mere aloka keken ni nongo myero wabedo piny orwo wek ki lok lok eni ki ngito kong nyo ca mo ma nongo dong dano wa aa dong oromo ko dok ki kub doge diki pien ni lok ma lube ki lok me ribo wat lok ma lube ki lok me dwoko wat Timo kica, kwayo kica anongo mit i ita tutwal. Fred owaco ni en ebedo i Riu Tal. I kare mukato angec. Amito amok bene lok acel eni ni an be dong abedo onye onye nyo tyen madwong. Ingeyo ba gin ma an amito akwany ki i kom vidio li eni ni me acel en aye a reminder onyo gin ma omyero wiwa opo kwede ni much as watye ki tekwaro ma megwa Lok eni-ni, kwayo kica ki timo kica eni-ni otimme i kare ma ludito dini nyo lupwonye dini en aye onongo gubino ma guyubo yub eni-ni. Ci dong pwony ma an amito ka akwany ki iye me namba acel en aye ni ludito dini kare tye ki responsibility madit mada do me tyeko kodi peko ma kama eni ma tye i kin gang. Ci dong, ka ada lupwonye dini gitye ki twero nyo ki pien ingeyo ka dong in latic pa Lubanga nongo itye ki twero me timo ga madwong. Ma ga ma in itimo nongo myero Lubanga aye okony in wek oguiding in kit ma itimo kwede. Eni-ni an aneno timme maber. Kadi ka bed ti drama, lok me drama owacce ni tye iye. Ocakke ki yung bot lamin awobe-li eni-ni, ma en tye lawang awobe en man ma tye lawang LC1 me area kunu. En tye secretary pa LC1. Dong cwiny me cako lok me kwayo kica ki timo kica-ni ocakke ki bot laminne, ma laminne-nu dong onongo tye pek tutwal i cwinye. En omiyo okatti kwede ka maleng i cawa ma kiwaco ni, Ka koni wac medde anyim, ka kombeddi eni pud in ingeyo ni in itweyo ngat mo i cwinyi, Tim ber gonyo wek olo to Lubanga olok kiri nyo otim gin mo i kwo ma megi. Pien wan ongeyo maber i kit ma ceng jwi wan ma wacito i kanica wawinyo kwede lok kwena maleng tye ni in ka ce kare ducu in itweyo lawoti i cwinyi, ca okene loro yoni mukene me nongo ga mabeco. pi kiniga ma nongo in imako i kom lawoti. Dong omiyo en cwiny acel eni-ni, lamego eni-ni otiyo kwede ni omyero en wek dong ebed ki kwo kwo maber ma pe emedde ki kodi tam man me kano ominne i cwinye-ni, egony ominne-o. Ominne kadi ka ce inen dong bino Ento onongo bedo calo iwacci he was caught by surprise nyo gwok kiture atura. Obino bene ci ca mo paka onongo ni ada timo kica-ni pire tek. Ah, timo kica kit ma kiwaco kwede dong ni omyero oa ki i cwiny. Aneno ka calo pa lamego eni oa ki i cwinye. Dong myero amed bene ni, timo kica ca mukene-ni eni-ni ka ce pe iniang berre, ci ca okene bene in igako i lok me tweyo ngat moni i cwinyi nyo pirone ca ducu. Omiyo an aneno omera-li eni man ma okatti lacen ma koko-ni tye i kome-ni, en bene oneno berne i yo ngeye lacen. Waloko pi lok kom lok ada ma omyero kilok lok ada ka wek gonye obed tye i kin dano. Lamego-ni otito maber ni en kilwenyo i kome. Dong cwero cwinye mada goro ma dong kobedo en enongo. Kit ka bed ka mukene gire iromo nyere pien oyubo ayuba wai ni ka ikayo anyogi laka owil wiye po i kom i kom omine ineno ci ene mono ka kenyo ca kene ka onguki ca ma nongo myero inyer ci bene ca kene iromo nyero ento ka in iwinyo lok ini maber awobi-ni bene otamo ni pire tek en itit bene rac ma lamine otimo me goyo latin lor wiye ot pien latin ca okene kiniga tero dano mapapat. Ka in igoyo latin ma in iloro wiye ma dong itye ka deyone pien lok me deyone bene dong oo iye ba, owaco ni lamego-ni lamine-ni onongo tye ka deyo latin matitidi ma pe ber. Now, joni en aryo-ni weng gutito raca ka ma raca obedo tye iye i yo nge lacen gutimo kica. Amyero awac amed man ni ca mukene timo kica nongo bed dong tye pido in ki i cwinyi ma ma rwatte ni olo to myero ngat mo onyo third party mo obin ka opo wi ni pire tek ni omyero in itim kica. Mito ca mukene ngat mo ocuri there should be a driving force ma wacci ni tim kica ki lawoti. Ca okene ka ni in iwek mere ni obed ni wa nino mo ma dong in inongo cwinyi gonyo, ca okene pride obiyeli ma pe in igonyo ngat moni. Nyo bene kadi ka dong igonyo, ento bene pe myero inyut ni igonyo. Mano bene pud dok pe tiyo-ni. Ci atamo ni macalo wan dano ma gwoko nyo gitye ki dwon ma wun wungeyo ni lok me timo kica pire tek i lok macalo bot lupwonye dini katala tye macalo bot lutela mapat pat katala me tic tye i lok me timo kica ma in ka itye ka doro lokki mo keken lok me timo kica atamo ni omyero obed ki mak calo gin ma pire tek wek dano otim kica i kingi. Ka ka wabedo ka timo eni mucako nyako nyige ca mukene wa lok en me rii kot kit ma nanen Fred wacci i lok me ngom ma nongo an atye ki omera i kot, atye ki lamera i kot, atye ki latin anyek mamana i kot. Lok eno ni wabineno ca okene jwiko pien en kacokke li eni nongo ka wabedo ka timo kica, wabedo ka maro, wabedo ka kwo acel. Lok ka ma eni bene bijwik. Ma ca okene i nge mwaka abic ka in icito i kot, ci ibicito ibinongo statistics bene tye olokke manonok, kadi ka pacente nongo pe dit tutwal, ento nongo olo olokke. Atam li eni bibedo ber tutwal. Dong an amito agik ka man kun awacci timo kica kadi ka bedi ni omyero oa ki bot jo aryo-ni, pire tek ni ngat mo opo wi ni pire tek ma ene ma dong ditte loyo dok bene ka ma dong yot iye loyo ene bot jowa ma gitye ka tic i lok me doro dano i tipo man lutela dini. An apwoyo matek. Yo, apwoyo mada. Eh, Muzee Paul, in dong itweyo yub tin menwa. Dakika acel aryo mo. Yeah, really, pien gin uh, apwoyo gin jolla. Um, ca ocito kita in bene ingeyo macalo moderator. Atamo ni i anyim myero kong gine time gine allocation myero kimi ma tye reasonable. Dong kita ca ocito tutwal li an abi gine bi loko mere dong wiye wiye ni topic kita an aniang kwede en aye ni ngo restorative justice. Ki bota aniang ni ka bal oballe Bal-li kiyubo nining? En aye tere ni restoration. Kit ma angeyo kwede ni wan Acholi, acako ki gine mewa wan Acholi ka dok abikobo i kom dini ka gwok amedo manok i English law. Botwa wan Acholi ka bal oballe myero kiyub bal nining? Lubo kit bal moni ma oballe-ni. Tye bal mukene ma kiculo kwo ci tyeko bal enoni. Meno kare mukene nongo in ibalo jami pa ngati moni ci myero ngo? Myero in icul wang bal in ma jami ma in ibalo-ni. Ka dok bal ma lubo kin dul aryo, dul dano aryo, community, muno waco ni English waco ni community. Enoni en aye terowa i lok kom put kit ma aniang kwede me ribo wat i kin kaka nyo dano gurup aryo ma oballe kono tutwal bino iye i lok me ngo mato put ma wan ducu wangeyo ni otimme kit ma gine lalok acel Reverend Alfred dong otito kit ma ludini obedo involved i lok man me mato put ki ribo dano. Meno nongo community aryo ma gwok mone ma onongo timme i kingi maraco. Kwo bene rom i leb munu mukene kilwongo ni compensation, culo wang bal moni ma in itimo-ni. Actually system me kwo culo kwo nyo compensation tye opokke bene. Luk ka calo luk-ki kiculo mere fine, luk meno fine meno bal mutimme kiculo fine. Tye bal mukene ma nongo turu actually iwaco ni calo kii bal eni cok tutwal ki bal jami malik ma nongo otimme ma ludito actually gineno ci giwaco ni man eni kii enoni restoration me yubone muno waco ni cleansing of the spirits meno myero kikel iye ngo romo nyo dyel kit ma ludito oneno kwede. En aye kit ma an aneno kwede eno kit ma wan acwili onongo watiyo kwede ki yo me restorative justice dwoko bal moni mutimme wek odug maleng wek ka ce komuniti aryo ma guballe oput twero cango peko ni eno-ni me ribo dano. Ka ce gwok nyo pe bal pa dano aryo ngat acel obalo i kom lawote meno kitwero waco ni kwo kwo tyeko enoni. Ka ce bal mutimme i kin anyaka ki awobi macalo kilwongo ni poro-ni meno luk tyeko bal-li enoni. Dong tye rwatte bene ki dini Dini in icito ka calo lukatoli gicito ka doto bal ka gidoto balle ni an akwalo lela pa ngadi pe kibimini laa ni aa in dong ikwalo kit ma dong iwaco ni dong in dong idok giri lokki dong peke pe myero idwok lela Ka pe idwoko lela enoni en restorative justice kong myero idwok jami ma in ikwalo ni ka dong wek idug inong laa enoni make sense pien ni wacone kit ma muno waco ni ka dong iwaco sorry ci dong jami ducu tum woko ni pe kakare ka ce jami mo ma justice moni romo mito restoration mito kidwok wang bal enoni o dwok ka dwoke myero kidwoko atamo ni reverend romo ngona ka ce enoni pe kakare kit aniang kwede ni ka in ikwalo jami pa ngat moni myero idwoko ka wek kimini laa ineno so bene jami ma wan watimo me restoring justice cal bene rwatte ki pa ludini ineno bal mukene bene ma ka ludini ma dong balle restoration pe twero en aye dong gine penance kono kingogi kono kimiyo ajog i gine i ot lega ki jami mukene ma lega in bene myero ibed ka lego lacwec owek balli ki dong i English gine law bene tye briefly rom jo mogo me jurisprudence nyo jo ma okwano equity cik ma kiwaco ni equity bene jami ma kumeno tye restitution mitte dwoko bal moni ma in itimo kingoli iye bene fine nyo ka dong tye bal mogo ma fine pe romo tyekone icito i buc ibedo i buc kono mwaka adi pien ka dong ineko dano dano pe romo cerone myero in icit i buc mwaka kono adi nyo kare mukene kingoli bene to i lobo mukene i lobo mukene lok me ngolo to dong peke so enoni muni bene tye ki system me restorative justice eno ma tye polle tye i natural law nyo cik me equity ki law mukene macalo gine statutory law dok pat-ti ma kilwongo ni positive law en aye law mogo ma parliament passing ma kare mukene bino bene passing bot local government bedo macalo subsidiary gine legislation en enoni miyo twero bene ki local government me dealing ki cases mogo matino tino me kin gang kit ma an aneno kwede situation ma tye kwede i Uganda tye cases mogo kit ma gine Fred owaco ni myero kityeko ki i kin gang pe ocit i court madit. Cases mogo matino tino i kin gang indiscipline pa lutino myero obed ki local committee mo ma romo miyo gine ngol loko wek discipline odwogi i community pien ka discipline peke i kin gang the whole country bene nongo tye nongo tye rotten dong an kit awaco ni ayero en kabedo adek kit ma wan acwali watiyo kwede i lok kom restorative justice kit ma dini tiyo kwede ki dong kit ma English law tiyo kwede ma wan bene watiyo ki English law bene gin guweko itwa i Uganda kuca wan ma watye ka lubone. Atamo ni mega caa dong nok myero agik kumeno. Eh, wafoyo wafoyo tutwal eh, Muzee Paul Kilama. Eh, Diben, comments mogo tye manonok kenyo ka iromo kwane wa wek watiki. Okay, comments tye kakany ma waneno dano me acel ma kilwongo nyinge ni Simon Kelkel waco ni I thank my elders for standing for us. Apwoyo matek tutwal. Ka dong onongo bene keto an i kin elders onongo dong onongo dong mitte tye ka kenyo an apwoyo matek. Ki dong Lino Gomez tye ka waco ni the best way to resolve any conflict of any degree is only via healthy communication. Thank you Lakwed and its counterpart for bringing this into focus. Wapwoyo matek Lino Gomic. En bene omedde kun waco ni it is always hard to determine or measure if a person has confessed a sin because we cannot see his or her heart. It is only the action of the offender that speaks louder here. Wapwoyo matek. I think eni bene tye ka kubbe ki lok mogo ma nen panelist obedo awacne kaka kany weng dong kubo akuba. Ki bene en omedde kun wacci the conflicting parties should be transparent enough when this move is initiated. Yeah, man weng dong tye ka donyo wange kikome. Ki dong lumo dwa bene tye ka medde waci ni tye ka coc kun wacci Thank you Lakwed TV me ribbe ki Tara pa Luo TV on on table for discussion on this restoration wapwoyo this topic of restoration wapwoyo matek tutwal. Lino Gomic tye ka waco ni in essence restorative justice processes processes provides opportunity opportunities for safe and voluntary dialogue between victims, offenders, and community. Yeah, community. Yeah, for matek. Man lokke weng en kit na awacci dong kubbe akuba dong inongo dong ngat mo panelist mo owaco dong tuko loko donyo en i wange kikome. Ci dong omedde bene wacci ni the three core elements of restorative justice are the in interconnected concept of encounter, repair, and and trans and transform and transform. Unless we follow this theme systematically, it will always be a hard nut to crack. Yeah, for twelve. Lumo mutwa tye ka waco ni omego ni omego ni otimo bal mo ma pe pore pingo otiko cinge otiko cinge otiko otingo cinge me dongo lamero pingo itingo cingi me dongo lamero nen dong lamero ka ce cware tye itamo ni enongo ber bal tutwal bal tutwal omego me dongo lamero pien en pe deko ni apwoyo lamero cwinye leng ento ingeyo ka dok kit iwaco kwede bedo iwaco pore ni omyero in idong deko ni ento pe dong lamero apwoyo matek apwoyo apwoyo Alino Committee, our restorative justice is not a one day work. It is a journey that calls for patience and time. We must start educating our children when they are still young about this very virtuous subject. Yeah, lok ada, one thing ju owaco kakany owaco ni kiket cwinywa ka pwonyo litino wek litino onge lok eni ma pire tek. Yeah, ci eni ni weng lokke atir tutwal. Lino waco ni, How can we tell, measure if an offender has indeed forgiven his or her for our enemy since we are humans with all the weaknesses endowed to us on creation? Any yardstick for this in Acholi context? Eni dok twon discussion mo ma pe dong angeyo kit ma dong koni watimo kwede. Pa, eh, um, kadwok bor manok gene eh, eh, moderator. Yes, awaci pe me balo cawa dong awaci pol jami pa actually ka inen gitimo maro put ba eh, repetition pa jami gini tek tutwal. Yeah. Apwoyo matek. Pa po, pa po ka mo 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 doko nwone. Eh, yeah, en me omede kun waci actually lives and their treasures had been invaded by the enemies of their lives and the invasion is not yet over. Would you continue forgiving the enemies since he or she does not want to understand? Mono lapeny ma bene ka ni kicak gamone kaka eni pe obibedo yot tutwal pien camo cawa cawa dong otumo. Kot Ray kono en ma tye i South Africa ni kono waniang lacen. Wani my appreciations to the panel. This is a very relevant topic especially considering that we have conflict almost every day with the people in our lives. I have been following the discussion closely and greetings to Jimmy Carter Odong. Aya Jimmy Carter in be dong iri ber tutwal ka dong iwinyo dong kitye ka motti tyen lokke ni bedo omyero ke bin. Lino Gomek tye ka waco ni what is your take on the saying that goes kica oneko Yecu? Abiwaco mega keken pien ni cawa dong pe. An awaco ni ka kitiyo ki lok eni marac, ci ca mukene ityeko paco, ityeko gango, ityeko kaka tek pe itiyo kwede maber. Ya, ka dong wamedde wacito anyim ma abe abe ci kawaco hello uncle it's me Carl again. Oh Carl, thanks so much. Ci dong omorowa ka kenyo ci guwaco ni I had a good day at school. Man okeya ma pire tek tutwal. Ci dong owaco ni did you have a good day at work? Unfortunately, I did not work today because of some other reasons. So, otumo ka kenyo, adwoko boti, moderator, eno ni hek. Wapwoyo tutwal di Ben, wapwoyo tutwal me me moderate me kwano gin ne oyotoyot kit eni. Eh, ma pud pe lamego Lady Grace olegiwa, amito mere kubo kin lok ma Fred Ngomo Kwe owaco ki lok ma Reverend Alfred Banya owaco. Gin acel mo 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 bino i cwinya weko eh, lok me timo kica pire tek mada. Dong atye waco ne mere because of prompting an me myero awaci ka dong eh, Lady Grace romo lega. Lapenya tye ni ka ngat mo otimo bal i komi nyo otimo bal i kom community ma cwinyi dong ogak mere ka keco keco ma pe itimo kica bot ngat eno-ni ce ngat eno-ni ongole oko ocito bot lacwec ci lacwec otimo ire kica ko in dong ibitime nining? So so timo kica pire tek tutwal ni ka in dong cwinyi mere obedo ngak en ki keco eno-ni ki keco eno-ni ce en dong ongole bot lacwec lacwec dong otime kica ko in dong itimo ngo? Awe wa reflecting kong on that one kong maber. Apwoyo tutwal eh, Lady Grace ko ilegi wa wek watyek yub. An awe ni Reverend olegi. Okay. Eh. Doctor. Ber apwoyo um, yeah, walego wapwoyo lacwec me miniwa kare me nyamo lok man ma pire tek walego ni omedde ki lekowa walego bene laa ki bot kwariwa ma gucito anyim ma walego ni gitye bot lacwec ni bene gumedde ki gwokowa ki goyo laa i komwa. Walego man i nying Rwotwa Yecu Kricito. Amen. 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 Okay. Thank you.